cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee raan nɛr malä kɛ nhiam. Ɛn ruacɛ banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ riɛkɛ dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Pinyudo. Ca lat ɣöö Nuääri tin te kä kɛm Pinyudo go̱o̱r kɛ jiɛɛn rɛy wec kɛ kui̱ buɔth ɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Pinyudo. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy lär mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Deri subscribe kiɛ deri nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn rɛy lär ɛn ɛmɛ, bia jɔw bia jɛ liŋ, ɛn jɔw bia liŋ, ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Pinyudo, ruacɛ dan ruac kɛn kɛ jɛ, kiɛ mɛn ci kɛn lat nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Gambela, kiɛ ta̱a̱n dan ci kɛn lat kɛ jɛ, kɛ ta̱a̱n dan cuc kɛn kɛ jɛ rɛy wec ɛn thɔŋ mi, bia jɔwdiɛn bia jɛ liŋ kɛɛl, mɛn mi cɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu rɛy lär mɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ bi jɛ nyuan nɛy tin kɔ̱kiɛn kiɛ bi go̱r ni ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ kɛ ɣöö bi lɛr bi kula jek thi̱n. Ruac ɛn ca lat kiɛ lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö rɛy kɛm kä Pinyudo cɛ tuɔɔk ni ɣöö ci Nuäär duɔl di̱t kɛnɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth kɛ ŋuɛ̈ni kɛ min dee lɛl kɛ kui̱ buath ɛn te rɛy kɛmä kɛ ɣöö ci UN cɛ thil kuän mi ŋunɛ. Kä UN cɛ naath cɛ kɛ nhök jiɛɛn rɛy wec kä kɛm ɛn thɔŋ mi kä li̱w naath kɛ buɔth kɛnɛ jua̱th kɛ kui̱ thil kuan. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia cu liŋ ni lɛr dan lɛr rɔɔdɛ kiɛ mɛn ca lat ɛ kɛn thɔŋ mi, kɛ ruac mi ci kɛn lat kɛ talpon, ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɔn diaal. Nɔ. Bia jɛ liŋ. Ku wä thi̱n bɛ nhial ga dilɛ. Lar ciötdu, lar ciötdu. Gɔalä bɛ nhial. Ala ɣöö min ca dol ji̱ Nuɔr kä ŋuan ala ɣöö ga jiö kɛ Lɔw kɛ ji̱ dhɔaar la cɔl i̱ Ayod kɛ ji̱ Pajieŋ diaal. Mi ca dol i̱ wa bi na jiɛn kɛ ji̱ Pajieŋ. Buɔl cɛ na rɛy wec ala ɣöö tɛmɛ tekɛ ni wä kä thuk wä thuk wä ba yɔc. Ɔ ci nɛy duɔl ci nɛy rɛ thiec kɔn diaal ca di̱t ca kɛ cɔl ca pastor ca kɛ cɔl kɛ kɔn kɛ kɛn kɔn kuat kɛ thiec diaal. Ca lar ɣöö nɛnɛ tɛmɛ mi nan in banɛ bɛ dol lɛ ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ rɔ nɛnɛ moc kɛ riet in bi jiɛn kɔn rɛy wec ɣɔn mi wek kɔn rɛ Gambɛl. Buɔl näk ɛna. Buɔl thilɛ lel mɛ ba lɛl ɛ jɛ mi jiɛn a jiɛn bär ɛ duŋ buɔl. Ɛ tɛmɛ UN kɛnɛ kumɛ ruel bunyɛ la ɣaara. Ala mi nan lɛr kɛ kɛn cɛ jɔɔy ɛlɛ ɣöö jɛn cɛ thil. Cakɔ tɛ päl da̱a̱n dhiec cɛ thil ɣɔw kuɛn. Min cakɔ ti tha̱a̱c ɛn tɛmɛ rɛy wec cakɔ ti tha̱a̱c ni ɣöö kɔn bi ni cin bi cop kɔ bakɛ jiɛɛn bi cop kɔ bakɔ na lɛr ɛ bär bakɔ na lɛr ɛ kumɛ. Kuay ri bi cop kä Gambɛl ɛ tɔ bi ɛ lɛ kuay ri kɔn in bi jiɛc kɛ bäc. Ɛ tɛmɛ ciɛŋ dhɔaar la cɔl i̱ Pajuduk cakɔ nyan cakɔ jiɛc ɛ buɔl kur mi jiɛc kɔ rɛy wec ɛ buɔl. Ɛ jɛn i̱ cakɔ rial ɛ kɔn ɛ ɣän puɔ̱ny ni ŋära mɔ mɔ kuɔr a thi̱n thi̱n kä ka wäär. Cɛ cu go̱r ɛ ɣöö ŋän bɛ lɛr kua̱r community da. Rɛy wec kä Gambɛl ɛn ɣöö naath ɛn tɛmɛ jiɛc kɛ ɛŋu mɔmɔ raydun, raydun ɛn ɣöö tëë inform. Bia ɛŋa in ɣöö tɛmɛ kɔn tɛkɛ mi rial kɔ kä mɛ ya bɛr bɛr kuɔ bi na jiɛc rɛy wec bi cop yɛn. Ba ŋa̱c ɛ kua̱r community kä Gambɛl. Kɔn in te rɛy wec wanɛ kä Pajuduk ca kɔn nhɔk ɣöö bakɔ jiɛc rɛy cop. Ɣöö buɔl näk ɛna. Nɔmɔ a jɛn ni cakɔ rial kä ci pastor duɔl thi̱n. Ci di̱i̱t wec diaal cikɛ duɔl thi̱n. Cakɔ rɔ ma thi̱n kɔn kua̱r RCC. Kɛ kua̱r village leader i̱ kɛ thun nɔli. Amäni nɛy diaal ɛ yiɛn ram ɛmɔ leader kɛ wec cakɔ cɔl ɛn duɔl ɛmɛ duɔl kɛ kɛ ba ɣɔn ɔma ba lat piny ɛnɔ. Tɛmɛ mi ci duɔth ɛ wä bakɔ ɣaara bakɔ cɔl bakɔ jiök kɔn bakɔ jiɛɛn ɣaara kɛnɛ UNHCR. Kɛ wël put bi nɛy kɛ cɔl bakɔ jiök kɔn bi jiɛɛn bi jiɛɛn kɔ ɛ buɔl rɛy wec. Ɛ jɛn ni cakɔ ti tha̱a̱c ɛnɔ. Tɛmɛ bɛ kam gur la cɔl ɛ lään diɛw. Yɛl ɛ wä kɛɛl kɛ jɛ. Gɔaa te thiecni dee thiec kɛ nhiam ŋot ki̱r ni kam gat diɛw ɛ. Ala ɛn thiec kä wen ɛ lar yɛn ɛ ɣöö bia jal kɛ ciökun. Dee cär mɛ ɣöö thil ɣöö thɔr biɛli ti dee kam yɛ ara kiɛ cär mɛ ɣöö dee lo̱o̱k ɛn. Ɛn ɣöö dee yɛn jal kɛ thɔr biɛli kiɛn. Ca bi nhɔɔk kɛn ɛlɛ ɣöö ca kɔn duɔl kä before cikɛ lo̱k. Ok. Ɛ täämɛ bi nɛy inform ni kɛ kɛ ɣöö kɔn ni bakɔ jiɛɛn. Ok, kä thiec nɔ diɛn ɛ ɣöö ɛn täämɛ tekɛ wee mi diɛn ma di yɛn thiec kɛ ni tɛ luaŋ mi dɔŋ. Mi dee luäŋ ram mi dɔ̱diɛn ciɛ ɣöö mi cäŋ tɛkɛ luäk mi bi. ma dee jal ciötni mɔ mi dee woc. Kiɛ cär mi cäŋ te yio̱w thi̱n mi ci raan dee wä kɛ thilɛ duɔ̱m dee jal kɛ raan. Ɛ la jal in wee inan dee ciɛ tɛn a jɛn ca kɔn rial kä ɣöö nɛ dee na rɔ dieth kɛɛli. Ca a tha̱a̱ŋ na ca wä mɔ na rɔ dieth kɛɛli yan bi na li̱w ɛ Kuɔth rɛy wec. Dee na dieth rɔ kɛɛli jɛ mɛn. Dee na Kuoth kɛ wee inan la mɛn la mɛ ca raan ca di co̱o̱r rɛy duel wan. Dee nɛy da̱ŋ rɛw dee kɛ kɔt kiɛ dee ka da̱ŋ diɔ̱k dee kä kuth. Ruac ɛmɔ ca lo̱o̱k wec. Ti jɛn lä refugee kual ɣɔrɔdiɛn bɛ te rɛy wi̱i̱ di cikɛ bi jɔw. Täämɛ ya decide kä ɣöö na cikɛ ciɛɛn. La ɣöö thia̱a̱ŋ ni ɣöö bi jiɛn na kɛɛl kɛ ɣöö mi wä na jiɛn kɛl kɛɛli dɔ̱ŋ derɛ ruɔ̱n derɛ naŋ kiɛ dɔ̱ŋ derɛ run da̱ŋ rɛw naŋ kä dɔ̱ŋ ca nhɔk bä ɣöö jiɛn na bä. Kä dee na li̱w ɛ buɔth. Jɛn. Jiɛn na buɔth rɛy wec. Jɛn. Aywa. Bi jiɛn na ɛ buɔth ciɛ duŋ bärɛ ni jiɛn na ɛ buɔth. Ok. Kɛn täämɛ jɔɔc ɣöö kuɛ jiɛn kɛ ciök. Mi cɛ jɔɔc ɣöö kuɛ jiɛn kɛ ciök ŋu cia rul kɛ kui̱ ɣöö mi tɛmɛ wee wä jiɛtdu wiɛ kiɛ macakil kɔn. Ŋu derɛ ŋu cia rialikä kɛ kui̱dɛ nɔmɔ kiɛ cia ku lath ni ɛ bäth kä ɣöö a ku teti nɔ teti mɔ. Aywa. Ɛn ɣöö nɔmɔ cakɔ rialikä kä ɣöö mi wee wä tɛmɛ tuɔ̱c na mac duk kiɛ wee wä tekɛ accident. Kɛ wä mɛ yɛ mi la lɛr kɛ nyuɔn ba nyi ti duay kɔ mac bi ram kɛ kuŋ kɛ tha̱a̱ŋ. Cia ɛ lar bä wen ɛ mi cäŋ tɛm mi wä tuɔɔk cia rɔ bi wä nyɔm mi riet rɔɔdun dee yɛn wä ni yɛn wä. Bi wä ni kɔŋ wä thil ram bi loc a wä yɛ a dol kɛ. Ok, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. Gɔaa lɛn yɛ lɛ kam kɛ diɔ̱k mi tɛm mi ci ruëëc bɛ cu lɛn mi ci ruëëc yɔ kä ji̱. Kɛ yɛn ruac in ca lat jiɛ ma pi̱i̱ jɛn gua̱a̱dɛ jɛn bä thil mi thil mi thil mi. Wä mi ca dul ɛ ɣaar mi ci ɣaar ci duk dul. Jɛn in mo̱ŋ in a ruc jɛn thil mi banɛ ci ti jɔk yiɛn in ci ɣaar. Jɛn duɔ̱p in kɔ thok. Tha̱a̱ŋ ɛ kɔ piny kɛ wä kun ɛ ilɛ ti wun ɣöö puɔ̱ny kuan. Can ti wun ɣöö jɛn kun puɔ̱nydɛ. Tɛkɛ condition mi kual kam ni yiɛn kɛ wä kun kɛ jɔɔc in ruc ɛ wä ti ri. Dämɛ pen ɛ kɔ jal. Ti ca wen ɛnɛ duɔ̱p kua lɛp. Ca wä ji̱ ca duɔ̱p ca duɔ̱p ɛ lɛp kɛ wä yɛ wa duɔ̱p lɛp kɔn diaal ɣän ɛn i̱ ti jiɛ. Cam la luɔc in ca ku laar ɛn i̱ pa wä luɔc yɛn community ɛmɛ ɣöö kɛn community ni diaal. Cikɛ ruac cikɛ tuɔl kɛ community ni kɛn in ɣä Gambɛl mɛn in raar. Ca cam ji̱n ala cam ji̱n la cam kɛn. Gɔaa, ok. Ko dɔ̱ŋ bɛ kulɛ tekɛ point ban kulɛ käpä. Ala ɛn jiɛn ɛn ɣaara kiɛ UNHCR cia kulɛ lar bia cɔl nɛy. Ɔ kä bia cɔl run kä mä cia cu thuɔk ɛ duɔl kɛ jɛ. Nɛy dee yɛn jiɛn dee yɛn tuɔk kɛ jɛ mɔ. Dol a jaw dol ca wä ba cɔl ba la yɛ ba nin tin kɛ na ba la yɛ duni wä yɛn dial yɛ ran a ruac kɛ randɛ. Mi tɛk mi dee kam kɛ ba yu kam kɛ ŋuan kä bia jɛn kun ti kɔk ba mi tɛ ram ti ti ri yu. Ba yu tɛn mi ram ti yu ram mi ri jaŋ mɔ nyan den. Ram mi ti ŋu tɛ mɔc mɔc ni dial ba yu ruac ri kɛ jɛ ŋäc nɛ yɛ pany in wen ni jɛn kɛ ca jɛ bä lɔk ku. Kɛ lo̱ ni lip duɔ̱p dee lɛ nɔ ni ɣöö bi na wä. Cɛ bi lɔ pa̱nydun ni ɣöö li̱w na kɛ thɔ̱ny. Na li̱w. Kä wa thilɛ riaak ni lɛ riaak göl kä. Lɛr läŋ ni ɣöö bär mi lɔ jɛn ka̱c mi ca na bä cɛ car mɔ jɛn thuruk mi pen na wä. Cɛ wi̱n ni wi̱c muɔ̱n kɛ li̱w wä thuruk pen na wä thilɛ kɔn. Cɛ ta̱a̱ dɛn mɔ thilɛ riɛk kua̱ri. Gɔaa tɛ mi go̱o̱r ɣöö bä kulɛ liŋ gɔaa. Ɛn täämɛ kä thiecdun kä community. Thiecdun community in dee yɛn ku thiec kä community in täämɛ dee yɛn ku thiec na puɔ̱ny indiɛn. Kɛ jɛn kui̱ jal. community da min kɔw ti yɛ ni community. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ɣöö kui̱ nɛy bä yɛn ci community bä thil ɣöö mi derɛ mi luɔ̱ŋ kɛ kui̱ bä bä duŋ tɛ duŋ mi di mi thil luɔ̱ŋ kɛ kui̱ bä. Bä in thil mi dee mi thil min kɔw ti min kidar ma tek kuän ma tek kuän mi dee kam kɔw. Duŋ ci dee kam ni ci rɛ kuän kɛ guäth in thil ni jiɛn jɛ. Ko riath Kɛ riath ti raara. Kɛ ti mi ŋäc ni wä cakɛ luaŋ ti wä jiöni yɛn ti mɛ kɛ wä mi cakɛ luaŋ. Muɔc ni kɛ thɔr biɛli duɔ̱ɔ̱k. Thɔr biɛli ca ya nhɔk ŋäc kɛ wä bikɛ jiɛn mi tuŋdɛ wä nɛnɛ. Kulɛ thol i̱ community wä community. Ok. Gɔaa lɔ̱ŋ. Nɛ yɛn ni ca gɔaa. Ciöt, ku ciötdu lar. Kä piny duk. Kä piny duk. Gaa lɔ. Gaa. Gaa lɔ. Gaa bä ku ciɛr kɛɛl kɛ ji̱. Kä ŋi̱cɛ. Gua cia ruacɛ mɛ cia jɛ liŋ ɛn tämɛ yɛn ɛ diaal kɔn ti liŋ ruacɛ mɛ. Kɛ kui̱ri kä ni tin kɔn in tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni, kä pinydu. Ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɛn in gua̱a̱th ɛmɛni. Kä rikä ti, kä rik, ti tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti go̱r ɣöö dee kä guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guic kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn te rɛy wec kä pinydu go̱r kɛn luäk la ɣa̱rä thilɛ security mi ŋunɛ kä thilɛ kuän mi ŋunɛ. Thiec kɛ kä ci kɛn go̱r ɣöö ruac kɛ na. A jɛn tämɛ ca cu guic kɛ nɛy ti kɔn tin ti wi̱cdiɛn cuŋ kɛn ɣöö mɛn ba la̱t ɣöö bi na bikɛ jiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ kuän mi camkä. Ala rik tëë thi̱n. Nɔmɔ a jɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ guic kɛ ɣöö cikɛ duɔl, bo̱o̱th, ti la bo̱o̱th palä kiɛ bo̱o̱th kuɔth kɛnɛ nɛy ti kɔn kɔ̱kiɛn tin kɔn la kua̱r community ni, ci mi cia liŋ ɛn, ɛn ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛc. Ku kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal kiɛ nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku kɛn kɛ la̱t lär ɣöö mi tëëkɛ yio̱w ti dee kɛn kɔ̱ kuän kɛ ɣöö dee kɛ ja̱l kɛ cio̱kiɛn. Thiec kɛn a. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɛ luäk kɛ jɛ, kɛ ɣöö dee kɛn, jiɛn rɛy wec kä pinydu kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛc. Kä ci ɣa̱rä bä cɛ nhɔk ku kɛ na lɛ kuɔ̱k ɣöö ɛ na dee wec kä thil kuän mi camkɛ kä ci kɛ ruac kɛ na nɛmɛni ɛ riɛk kɛl mi go̱r kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ guic ɛ nɛy ti ŋuan. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱n ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn. Kɔn lɛr pany liŋɛ, a jɛn lɛr ɛn bɛc ni jɛn kä ti diaal kɔ, kɛn bikɛ jal kɛ cio̱kiɛn, kɛ kui̱ riŋ tin kɔn, ti la̱t kɛ rut yɛ wec kä pinydu, kɔ thilɛ kuän. Ci kɛn a loc ni kä ti ŋuan ɣöö, nɛy ci dual ni kɛ bär, duŋni ɣöö, ɛ duŋ kua̱n kiɛ buɔth, a jɛn da̱a̱n a joc na rɛy wec kä pinydu. Ci bi gua̱a̱n ɣöö ba na yɔc, i̱ dee na li̱w nyuur a baŋ, ŋuɛn ɣöö dee na li̱w dee a duɔ̱p. Ci kɛ ruac mi ci kɛn lat. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ go̱r bi nyuani kɔ̱kiɛn, kä go̱r bɛ ji̱n ɣöö, bi mi dee luäŋɔ, kɛ lɛr nɛy ti kɔn, ce̱tkɛ mɛn ti Doctor Riek Machar Teny, ce̱tkɛ mɛn ti Taban Deng Gai, ce̱tkɛ mɛn ti nɛy kɔ̱kiɛn nɛy ti di̱t, nɛy ti kɔn tin di̱t ɛlɔ̱ŋ, kä nuääri, dee kɛ la lär ɣöö nɛmɛ cɛ cop. Kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r, rɛy wec kä South Sudan ti la nuääri dee kɛ la lär kɛ ɣöö nɛmɛ ɛn tämɛ cɛ cop, kä ciaŋ mi ci rɔ lot, ci ciaŋ cɛ bɛc. Kä ci kum Ethiopia bä, thilɛ mi laarä kɛ kui̱ riɛk mi naan tuɔɔk. Go̱r kɛn ɣöö dee rɔ bi ji̱ dee kɛn action ka̱n la kɛn lo̱ dee kɛ jiɛn la kɛn dee kul ŋa̱c ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛc. Kɛn ɛmɛ ca riɛk mi di̱i̱t. A jɛn lɛ da̱a̱n dee yɛn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.